ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw hk'a chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nawˇ shinˉ nyi te tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve pa taw, chi hk'e ve htaꞈ te g'a tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, te k'ai laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ te leh, bon lawˬ laˇ ve, hpu taˇ taˇ laˇ ve, bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˉ laˇ ve awˬ pon, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ g'a ga keu leh na yuˬ henˇ yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ te leh, bon lawˬ laˇ tuˬ, hpu taˇ taˇ feu laˇ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaˇ g'a ve hpu taˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le shaw g'a ve hpu taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ leh, htaꞈ naˆ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ naˆ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ bon maˍ pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw hpfuhˇ htaꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu maˍ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ keu piˇ ve Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ chi htaꞈ yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ bon hkawˇ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ maˇ maˇ te leh hpu taˇ maˇ maˇ taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ leuˉ leh uiˍ chaweh k'ai chaweh te k'ai g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi chi htaꞈ leuˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ geh yuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, awˬ hawˉ na hk'a chehˇ ve, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh te k'ai gaˇ k'o, yehˬ miˉ hpaw taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ bon lawˬ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ, hk'aˬ ma haˍ htawˇ Hkriꞈ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ leh, chiˇ aꞈ kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve, nehˬ hiˉ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ 138 hk'aˆ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ keu leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve, hpu taˇ taˇ laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon maˇ nawˇ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ nawˇ la sheˍ ve zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ sheˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ sheˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ nehˬ hiˉ nehˬ leh a hpawehˇ choˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, htaꞈ naˆ taˍ hoꞈ hkanˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ te biˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw shiˍ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to shaˉ tuˉ raˆ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ taˍ hoꞈ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ leh kaꞈ teˇ caˇ tiˉ chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ dawˇ nawˇ shinˉ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw na yuˬ a veuˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 19 te leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 19 te leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ-oˆ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ te peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui k'oˆ ve, Bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ 40 hk'awꞈ g'a te ve yoˬ. Nawˬ lehˬ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ te peuˬ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ oˇ hk'e k'oˆ ve lehˬ, bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ kawꞈ loˬ. Bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ kawꞈ loˬ. AD 2000 hk'awꞈ peuˬ leh choˬ paˉ hpawˇ lo laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ maˇ maˇ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh yawˇ geh bon lawˬ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve awˬ heˆ htaꞈ mawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon bon yehˬ lehˬ loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ mawˬ taˍ ve awˬ heˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chi awˬ caˆ maˇ cheˆ ve htaꞈ nawˇ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, aˉ po k'o bon yehˬ teˇ maˬ te laˇ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tawˇ piˇ taˉ ve awˬ lawn tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon yehˬ cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ leh, bon yehˬ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'aw hk'aˆ tuˬ tiˉ k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maw chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ ca nyi tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te ve chi yaꞈ nyi ceh maˇ heˆ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ te-a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, yawˇ kaꞈ bon yehˬ te gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Laˍzaˍvaˍriˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ gawˬ-e ve awˬ hk'aw uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ oˇ teˇ mvuhˇmiˬ Paˍlaˍtiˆnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, yawˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ lehˬ, aˉ po k'o awˬ hk'aw lo ceh teh taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ nyi ma maˇ sha. Yawˇ awˬ hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw jawˇmawˇ hpehꞈ la leh, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ g'a chehˇ leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'a cawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a chehˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ awˬ bon te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ maˇ hpehꞈ cawˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ yehˬ ngaˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ ve shaˉ hkiˆ te hk'awꞈ piˇ-a tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw, tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve chi htaꞈ cawˇ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ geh gaˬ la ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Ngaˬ chehˇ tuˬ ve bon yehˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ bon yehˬ lonˉ hk'aw maˇ chehˇ. Ngaˬ lehˬ choˬ k'ai oˇ k'ai te toˇ chehˇ ve aˉ po k'o hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh ngaˬ te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ awˬ pon bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ maˇ te laˇ ve le tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hui htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ na nyi jaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ bon yehˬ awˬ shiˍ k'o hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ tehꞈ chaw yaˇ shawˍ leh te taˍ ve daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ htawˇ te luˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, 20 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ k'awꞈ kawˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ k'awꞈ kawˍ tuˬ ve bon yehˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ lonˉ te daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ la ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve aꞈ kehˉ, yehˬ awˬ shiˍ k'u hpehꞈ ve bon yehˬ htaꞈ nyi ma uiˍ ve cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ bon yehˬ lonˉ te tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve hk'e, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˉ leh, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ gu yehˇ laˬ ve bon yehˬ awˬ shiˍ k'u htaꞈ htawˇ, te luˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tcuh gaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kawˍ cawˇ le tehꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. G'awˇ lawˉ puiˉ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tcuh gaˇ ve bon yehˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo gu kawˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve lehˬ, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ kawꞈ teh taˍ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kehˬ lehˬ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aˇ suh k'ai peuˬ ve pa taw, chaꞈ chiˆ k'ai jaˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ nyi le le yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haw tiˍ taˉ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ te gaˇ ve hk'e te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai jaˇ peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yaw ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo faˉ taˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ k'uˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ shawˍ piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te leh, luˬ k'ai piˇ lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ veuˬ. Venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ-a veuˬ. G'uiˬsha ciˍ yaꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, yawˇ geh lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e-a veuˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, yaˇ kehˬ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ nyi leh, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to daꞈ kehˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, daꞈ kehˬ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ kehˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ chehˇ tuˬ gu shawˍ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi lehˬ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ htaꞈ gu kawˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve bon yehˬ htaꞈ gu kawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu kawꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo hk'a tawꞈ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kawˍ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ geh cuꞈ daꞈ leh hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ hk'a tawꞈ leh na g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u luˉ tiˉ k'o daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ tcuhˉ tcuh maˇ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'aˇ g'aꞈ k'ai ve pa taw, Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ hpfuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve pa taw, Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ to htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awꞈ cuꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ gu kawꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ g'a liˇ tawˆ-e tuˬ tcuh laˇ chehˇ ve htawˇ hpehꞈ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu kawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ g'a tawˆ-e tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e, tawˆ-e taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon htawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve lehˬ, Ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ ve, nyi haꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ ve caˇ paˍ maˇ g'a loꞈ-e la tuˬ tawˍ baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ hk'aw chehˇ-a ve ngaˬ hui ve yawˬ ehˉ teˇ g'uiˬ awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ-e tuˬ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, ca tawˆ-e leh ca liˇ hpaw-e puiˉ law k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te taˉ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha hkeh ve yawˬ ehˉ awˬ hk'aw lo 99 hkeh hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ taˍ htawˇ, teˇ hkeh mehˉ k'ai ve htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, hk'a mehˉ k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ g'aꞈ ca tcuh laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yawˬ ehˉ hk'aˬ ve teˇ hkeh mehˉ k'ai chehˇ le, hk'aˬ ve teˇ hkeh yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ le, k'awꞈ g'aꞈ ca leh k'awꞈ g'awˬ cuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpaw chehˇ hpoˆ chehˇ taˍ leh, ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ moˍ tcuhꞈ, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ moˍ tcuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu kawꞈ tuˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ kawꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve bon yehˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ sheˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaw kuiˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ k'ai ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ to Universal Church htaꞈ kawꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve bon yehˬ htaꞈ kawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ cawˇ lawˇ awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ chehˇ tcuh gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ yawˇ tawˇ piˇ taˉ la ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a ve hpu taˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ cawˇ lawˇ awˬ hk'aw ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh, awˬ moˍ yaˇ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ ve, awˬ moˍ yaˇ chi teˇ geh hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve htaꞈ ha lehˬ leh, oˇ ve htaꞈ te peuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon awˬ g'aˇ nuˇ k'ai jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ ve chi lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve chi awˬ baˬ hpawˇ hk'a chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw, oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ loꞈ la leh, teˇ geh ha lehˬ biˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le yehˇ chehˇ ve running budget awˬ hk'aw lo i jaˇ-oˬ ve 25 yaꞈ hk'aiˍ nuˇ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ pon yehˇ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chaw htaꞈ k'ai tcuh leh maˍ tcuh tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ htaꞈ tcuh peu leh hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve chaw hui htaꞈ ga piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, hpehꞈ duˇ pawehˇ g'aˇ hpuˇ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh kanˉ te g'a tuˬ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ ti awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nyi leh ga piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ te ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hu ve, nyiˇ g'aˇ hu ve, shehˆ g'aˇ hu ve, oˇ ve htaꞈ chi tiˉ awˬ lonˉ ma k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'ai tcuh taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ, venˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo g'a ca chehˇ taˍ ve yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ ve chaw awˬ kaˬ lo yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ca chehˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ, nyi ma awˬ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Suhˍ shaˍ awˬ g'aˇ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh peu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ veu lehˬ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ oˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ maˇ maw teˇ pawˆ k'ai leh ca nyi piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, yawˇ chehˇ leh chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hk'aˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi leh ga piˇ htaˇ, vaiˇ chaweh teꞈ la nawˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ cawˇ law awˬ hk'aw lo awˬ nu ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ cuꞈ piˇ g'a ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te g'a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ, Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ aꞈ taˉ laˇ ve pa taw, k'awꞈ caˉ leh maˇ te k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ gu k'oꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ hpawˇ lo ve awˬ shiˍ k'u lehˬ, luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ gu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ tuˬ gu k'awꞈ ve lehˬ, luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve bon yehˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ luˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ pawˆ, Baˍbuˍlonˍ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca te luˬ la ve 587 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, bon yehˬ awˬ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a cehꞈ nehˆ te luˬ aˉ ve yoˬ. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ leh k'awꞈ caˉ leh gu k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve bon yehˬ k'awꞈ gu k'awꞈ leh k'awꞈ g'a chiˇ aꞈ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ hui ve awˬ co-e htaˇ g'a te taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ oˇ teˇ shiˍ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ luˬ k'ai le k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw hui, Roˉmaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la ve BC 164 hk'awꞈ hk'e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ luˬ aˉ ve yoˬ. K'awꞈ luˬ aˉ ve bon yehˬ oˇ ve htaꞈ a shu k'awꞈ gu k'awꞈ le k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ AD, BC 4 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ gu k'awꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, BC 4 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ gu k'awꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ cawˬ taˍ ve bon yehˬ lehˬ, AD 70 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ maˍ poˍ lonˉ Titus ve laꞈ sheh hk'aw te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ luˬ k'ai ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ maˇ k'awꞈ gu k'awꞈ g'a. Bon yehˬ awˬ ti ceh te teh taˍ leh awˬ hk'e, hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ pui kuiˬ yehˬ ceh te chehˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u htaꞈ nyi ma uiˍ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve k'o, bon yehˬ awˬ shiˍ k'u ve lehˬ luˬ k'ai ve yoˬ, mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi aꞈ ha lehˬ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ tcuh gaˇ ve yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'a daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tcuh gaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la chehˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh kanˉ te ve oˇ ve uiˍ la yeˬ la chehˇ tuˬ awˬ pon gu k'awꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˬ moˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ baˬ hpawˇ hk'a chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˬ moˍ chi awˬ hk'aw shiˍ keu la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ cawˬ law awˬ hk'aw chehˇ tcuh leh, mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ gu teh taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve htaꞈ heuˆ g'a tcuh gaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve bon yehˬ chi htaꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ bon hkawˇ chi awˬ hk'aw awˬ g'uiˬ tcuhˆ yeˬ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yonˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve hk'e, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ co co taiˍ taiˍ dawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw laꞈ shawnˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yonˍ. Yaꞈ nyi g'a kanˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu kawˍ chehˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu kawˍ chehˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ to uiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon, awˬ baˬ lo chehˇ ve yonˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw cuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu kawˍ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te k'ai hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peuˬ shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ bon lawˬ yuˬ ve yoˬ. A menˬ.